Chapter 14, Probability. Probability ci ciang in a kha, the measure of chance ci a hi a. Hi a chance i ci pen kha bang a ci i gen masa ding a, i kimawl dek ciang in a, gentehna din, football kimawl dek bang hi le, kua ten pan di ci i kizong nai in a coin i toss a, coin i vawk a, huai a teltu in a side khat hon tel a, huai a side telna lam pen i coin vawk a hong kila ta le, huai pen in pan ci a hi a. Huai a kha, tossing of a coin a kha, coin kha face ni om a, head taw tail. Huai a tossing of a coin a head bang tail hi ta le, huai a head hong pawtna dia chance i nei pen kha, a value, numerical value in a i khuat khia le huai pen kha probability kici a hi a. Example in a hon gen leng, coin toss dek ken a head tel ta leng, huai a coin a hong ki toss ciang a kha head a hong pawt ta le kei a dia kha successful hong hi din cin, tail hong pawt ta le kha unsuccessful a hi a. Probability kha, a ki solve na kha, a general formula, ahihkeileh a kizang pen kha, number of favorable outcome by total possible outcome. Hiai na theih nak a le kha probability khuat theih loh na di om lo a hi a. Number of favorable outcome i cih ciang in a, huai a en a hong suak dia i deih pen, i tel pen genna a hi a. Total possible outcome i cih ciang in a, huai a a hong pawt thei tengteng a vek a lak khop. Den a i gen, tossing of a coin a kha, coin in kha face ni a nei a, head taw tail a hi a. Head taw tail om in cin, huci a hi le en coin i toss dek ciang a head i tel a le kha, head pen kha i favorable outcome pen hong hi dia hi a, possible outcome kha, hiai head taw tail a ni a om ahih ciang a, possible outcome kha head and tail hong hi di. Huci a hi le, hiai calculate di hi ta le kha, favorable outcome head kha bangza om, head kha khat om a hi a, possible outcome a pawt thei bangza om, ni om a hi a, head taw tail huai ziak a ni. Huci a hi le chu probability of getting head by tossing a coin kha 1 by 2 cihna hi mai a hi. A kizang tam mahmah tossing of a coin taw throwing a die a hi a. Huai tegel example kihahzat pen a hi a. Huai tegel tungtawn a, tuni a hiai probability kihilh di i hi a. A thu dang a factor ahihkeileh definition tampi om mahle huaite kha i kisim a le theih theih a hi a. Hiai pen a hong focus tangpi di ka hi. Ludo i kimawl ciang in a, a tang pen kha i zang a, i point simna ding in a, huai a kha, aman kha face mai guk a nei a, huaite a kha point 1 to 6, a face a kha, a face masa kha point khat om a, huai khit ciang in a, a face dang a ni, thum, li, nga, guk huci a om a hi a. Tu in a, en ludo kimawl in a, two bang hong pawt di deih hi ta le, i ludo sing a. Huci a hi le huai two pen in a, a hong pawt theihna di chance, a probability huai ka ludo tang ka sing pen a, bangza a ci i khuat khiat ut ciang in a, two, hiai ludo tang die a kha face guk om a hi a, huai a face khat kha two a hi a. Huci a hi le chu, huai face two omna pen kha i favorable outcome a hi a. Favorable outcome a kha khat om a hi a, two khat chauh om ahih ziak in a die a kha. Huan a possible outcome kha, face guk om ahih ciang in a huai teng pawt thei vek ahihna, i total possible outcome kha six hong hi di. Huci a hi le probability of getting two by throwing a die kha 1 by 6 cihna hi mai a hi. Huai lo in a playing card ah kha 52 cards om a. Hiai 52 cards kha chi li, a color in gen le color ni a om a, red taw black a hi a. Red kha ni om a, black le ni om, huaiziak a chi li a kikhen a hi a. Red ah kha diamond taw heart a hi a, black ah kha club, spade. A vek a kha 52 a hi a. Chi khat ah 13 chiat om a, huai 13 te lak ah kha king, queen, jack cihte kha face card a kici a, huchi lo in a eka i cih a om a, huai ban ah number 2 apat in a 10 tan om a hi. Hiai ka hon genna ahih leh probability ah kha hiai playing card bang le kihahzat mahmah a hi a. Deck of card hoihtak a kishuffle, kitok lak ah kha random in a tel tuam om lo in a khat dok khia, khat la lechin, huai na lak pen kha, example in a face card te a hihna di probability zong in cih bang hi leh. Den a cih mah bang in a hiai chi teng ah face card kha thum chiat nei uh a hi a, hiai ah king, queen, jack om dia, hiai le king, queen, jack, hiai le king, queen, jack, hiai le king, queen, jack. Huchi ahih leh hiai ah face card thum om, face card thum om, face card thum, face card thum. Hiai teng i gawm chiang a kha 12 pha hi. Probability of picking a face card from a deck of card bang zong di hita leh, face card kha a total a 12 om a hi a, huai 12 te lak ah khat peuhpeuh i dok khak a leh, huai pen kha i favorable outcome a hi a. Huan a, a vek a card tengteng kha, a pack of card ah kha, deck of card ah, a vek a kha 52 cards om a hi, huai kha possible outcome hi a. Huchi leh chu probability of getting face card kha 12 by 52 cihna hi mai a hi. Hiai pen i suk neu ut leh 4 3 are 12, 4 1 is 4, 12, 4 3 are 12, 3 by 13 hong suak di a hi. Huchi lo in a, textbook example te en dia, assassination. A letter is chosen at random from the word assassination. Find the probability that the letter is a vowel, ci a hi a. Assassination word hon pia a. Hiai ah kha, hiai assassination word ah letter bangzah om hiam sim leh khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 11 leh nih leh thum. Hiai letter 13 om ah kha, random in a, random i cih chiang in a kha tel tuam om lo, a bias om lo in a khat peuhpeuh va dok hita leh. Huai khat peuhpeuh va dok hi leh, a masa in a kha, huai i dok pen vowel a hih nang probability zong di ci a hi a. Hiai i word ah en leh, vowel te, hiai A, E, I, A, I. Hiai teng vowel a hi a, bangzah pha, khat, nih, thum, li, nga, guk. Huchi ahih leh chu probability of getting vowel from the word assassination i zong di chiang in a, vowel bangzah, khat, nih, thum, li, nga, guk. Hiai guk te lak ah khat peuhpeuh i lak khak a leh, i tel khak a leh, huai kha i favorable outcome a hi a, favorable outcome kha 6 hong hi dia, a word ah a vek a letter bangzah om hiam cih pen kha 13 a hi a. Huaite khat peuhpeuh dok kha thei hihna kha huai pen kha possible outcome, total possible outcome hong hi di, huchi leh chu 6 by 13. Hiai kha probability of getting vowel When a letter is picked at random from the word assassination, 6 by 13 hong hi dia hi. Huchi in a probability of consonant. Consonant zong di hita le, vowel lo tengteng consonant cihna hi a, bangza pha ziam i sim masa dia, khat, ni, thum, li, nga, guk, sagi, sagi ahi a. Huchi le chu i favorable outcome kha sagi hi di, possible outcome kha a word kikhek lo ahihna a ngei ma hong hi di, 7 by 13 hong hi di ahi. Hichi dan khong ahi a. Huai chiang a i thei di kha, probability zong chiang a kha, a value kha 0 to 1 kikal hi teitei di ahi a, 0 to 1 hong hi di ahi a. 0 ahi a le kha, impossible ci ni, thil a hi thei lo ahi a. Gentehna di in a probability of the sun setting in the east ci bang hi le, huai kha east a ni tum ngei lo di ahihna kha, a probability kha 0 hong hi di ahi. Huan a 1 ahi chiang a kha, a ngeingei a hi teitei di te probability kha 1 ahi a. Example in a, probability of night coming after day kha, hong hi ngeingei di ahihna kha 1 hong hi di. Hiai tegel kha i thei dia, huai ban a, dotna himhim a probability na zong a le, hiai tegel kikal a a value hong tu teitei di in chin. Huai a event khat a probability tengteng na gom chiang a kha, 1 hong hi di. Huai ban a probability of something happening plus probability of something not happening, non solve chiang a kha 1 a phak di cihna ahi. Den a ka cih mah bang in a kha die kha a kihahzat mahmah a, one throw, die khat chauh a kizat a le kha, possible outcome kha 1 to 6 ahi a. Himahleh, case khenkhat ah, die kha nih ki throw ahihkeileh simultaneous a ki throw ahihkeileh one after other a ki throw cih bang le om thei ahi a. Huai case a hong hih chiang in a kha, a total possible outcome kha 36 hong pha ahi a. Bangchi dan a 36 hong pha hiam i cih chiang in a, total possible outcome i cih pen kha, sample space toh kibang ahi. Tua die nih, khat khit khat a lawn hi, ahihkeileh a kiton a lawn hita le, huai a a hong pawt thei te i en dia, a khatna, i lot masak pen a kha 1 pawt hita le, a second na pen a le 1 hong pawt thei. Hiai kha khat ahi a. Huan a i lot masak pen a 1 pawt, a second pen a 2 hong pawt thei. A first a 1 pawt, a second a 3. A first a 1 pawt, a second a 4 pawt. A first a 1, 5, 1, 6. Hichia kha a vek a i hon lak chiang a kha 36 hong pha dia hi. 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 4, 1, 4, 2, 4, 3, 4, 4, 4, 5, 4, 6, 5, 1, 5, 2, 5, 3, 5, 4, 5, 5, 5, 6, 6, 1, 62, 63, 64, 65, 66. Die ni i lot ciang a kha, a sample space, ahihkeileh total possible outcome i cih hiai teng hi dia hi a, i dotna question khenkhat in a kha, die ni a sum 7 a phak di cih bang, ahihkeileh 5 a phak di, huai probability zong in cih bang dotna om sek ahi a. Tu in a hiai en ta le, a sum 7 a phak di cih bang hi ta le, 7 pha teng bangzah hiam cih i en dia. Hiai ah khat, 1 plus 6, 7. Huai ciang in a 2 plus 5, 7, 3 plus 4, 7, 4 plus 3, 7, 5 plus 2, 7, 6 plus 1, 7. Hiai teng kha a sum 7 pe thei te ahi a. Huchi ahih le, hiai ah sum 7 pe thei bangzah pha hiam cih sim le khat, ni, thum, li, nga, guk. Probability of getting sum 7 when we throw two die bang hi ta le, i favorable outcome hiai teng lak a khat teitei hi dia i ciang in a 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 hong hi dia favorable outcome. A vek a hiai sample space a possible outcome kha 36 pha. Huchi ahih le 6 1 is 6, 6 6, 1 by 6 cihna ahi. I den a ka gen, probability of an event happening and not happening, huai tegel a sum kha 1 hi gige cih pen kha. Tu in a hiai ah en le, probability of getting the sum 7 when two die are thrown kha 6 by 36, ahihkeileh 1 by 6 i ci a. Huchi ahih le, not getting the sum 7 cih zong bang hi ta le, not sum 7 cih bang hi ta le, hiai ah kha 7 pawt lo tengteng cihna hi di ahi a, huai ah kha a dang tengteng i hon sim ciang in a 30 pha, 30 kha favorable outcome hong hi di, a total possible outcome 36. Hiai pen kha getting sum 7 hi a, hiai not getting sum 7 hi in cin. Hiai tegel i et ciang a kha 1 a phak di ci ka hi a, i en le. Hiai ah sum 7 a 6 by 36 in la le, plus hiai ah not getting sum 7, 30 by 36 i lak le, hiai tegel kha LCM 36 hong hi dia, 6 plus 30 hi le 36 by 36, huai kha 1 cihna. Hiai ah hi ka gen probability, getting bang hiam na zong a le not getting toh na hon et ciang a kha 1 pha gige di. Dotna khenkhat ah, if A is the probability of getting hi hen la, B not getting hi ta le, cih bang om thei ahi a. Hiai probability of A plus probability of B, B pen kha not getting, huchi ta le, hiai tegel kha 1, hiai ahi ka gen.